Шумбратадо, ялгат! Тинь ваттадо сияжарт мокшонь кельсэ. Студиясо Петр Капков. И мон эрязкадан азымс кельгема ванынькинди пары шобдава и цеберь кенеревти кулят. Лядыды мартынк сембе пингс. Течинь передачань каймарны клемть мокшонь эрзянь кельтненди. Саранск ошсо республикань районтнэсэ ётавтневсть и кармасть мелень сала илат. Шудиковонь кемготуйце шисты ульсь оцю праздник. Тедень алень кельтненди лемтьвшись. Азымасе, что сон кочксеви комась ды ламо киза и арась всероссийскейкс. Саранск ошсо мокшэрзянь драмань театрасо пуромкшность те келень марто кортахине. Лина Буянкина поладсы темать. Вана истя мазыйстэ ды мелень саезь ушодовсь покш чись. Коень коряс вейс пурнавсть сеть, кие яви мель, вечки ды вансты тиринь келенть. Конась свалшкань ульнесь ды кадовкшны кеме сюлмокс икелень, неень ды сыця шкатнень ютксо. Мордовия Республикань прявтонть Владимир Волковонь пельде поздоровонь вал марто пурнавозтнень пшкадсь республикань тонавтомань министрась Галина Явкина. Мельвановикс ялгат, вечкевикс инжеть, оят, эсень пельде, минек образования министерстванть пельде, кучан седейшкавань лембе поздоровт весе ненень, конатне течи састь те промксонтень. Сехте покш сюкпря и сехте покш поздоровт мон нама кучан минек школасо важодицятненень, минек школасо тонавтыцятненень, конатне весе седеест, весе оймест, весе мелест, весе превест, содамочист путыть тень кисэ, чтобы минек республикасо ванстозь улевельть минек кельтне, минек койтне, минек литературась. Нама тынь сыде эрьва районсто, улить ломанть, конатне састь и томбальде. Ёвтан тенк покш сюкпря и сюконян тень кисэ, что весе эрямонк тынь, тонавтыцятне, путынк те тевенть кисэ. Мордовия Республикань прявтонть Владимир Волковонь указонзо вельде изобразительной искусствасо топавтовкстнэнь кисэ Мордовия Республикань заслуженной артыця лемесь максозь Красноярск ошсо Эрзя национально-культурной автономиянь прявтонь полавтыцянтень Виктор Рогачевнень. Эряви содамс кельс од ломантнеде все равно. Эти обязательно, потому что мон, если мон содаса косто мон, кода кос шачинь, кос касынь, а сень вельде мон содаса симбе кода мельгам странать, да, кос мон эрян, те пек важно момент. Вот, что оказывается, ну, мокшетне, эрзятне, и синь авкост просто вага воздух столиста синь ули историясна. И причем очень, очень истории там многовековой, и все эряви уважать. Эйзюрковонь комсице чистэ саезь чадыковонь кеменце чис Мордовиясо ютась 1950 иень тиринь келень сех паро тонавтыця пелькстамось. Заочной туронть ютамотнень коряс кочказельть сисем финалистт. Эрьвась эйстэст тешкстазь Мордовия Республикань прявтонть пельде сюконямо валсо. Изницякс жо яволявтозь Чаунзань буень Комсомольский поселкань омбоце номер школань эрзянь келень тонавтыцясь Татьяна Вельдяскина. Казнекс тензэ Равось ояксчинь лей регионъютконь экспедицияс фестивальс сертификатось. Шумбрачи, вечкевикс оят. Мон кенярдан, што пшкадинь тенк эсь тиринь кельсэ. Пелькстамось пек паро тев. Косо эрьвась невтизе эсь прянзо. Косо минь кепединек профессиональной ёнксонть. Сехте стака ней муемс истят валт, конат ёвтавлизь бу монь оймоёжом. Мельспаросо ёвтан покш сюкпря ды седейшкавань валт пелькстамонь пурныцятненень, Образованиянь министерствантень, жюринь весе члентнэнень, Чаунзань буень образованиянь отделэнтень. Монь тиринь Комсомольский омбоце средней общеобразовательной омбоце школань весе коллективентень ды вечкевикс кудораськенть туртов. Истямо ёжосо сы мель бажамс од изнямос. Кадык од изнямотне кармить путовксокс минек вейсэнь топавтомантень, Россиянь просвещениянь тевентень. Тиринь келень чинтень алтазь эрьгелемачитне ютасть республикань весе буетнесэ ды Камчаткасто саезь Калининград видьс Россиянь регионтнэсэ, косо эрить эрзят ды мокшот. Зярдо ломантне культурань шильде сядо козят, минь кинденьгак арсесь кевтямо. Но ломанть ведь соньсэнь ули кинди лирендай шкаень ломанть. Ломанть соньсэнь келенс марто. И пек паро, что минь Россиянь кельтне ютксо, минь мокшонь эрзянь кельс, кода и лия кельтне, ванстовить и сядо тов поладовить. Мон арсодан, наверное, тявтомо кодамо лия регион, косо ули тявтомо ила. Тявтам праздник, кодамо ули минь Мордовиясо, Симба Россиянь, мокшонь эрзянь келень чи. Те пек паро. Ну, ламо тень Сакимовань ды кизэ ётась ламо, зярдо образование министерствась нолдась тявтам приказ, чтобы Симба школатнесэ тонавтневельть мокшонь эрзянь кельтне. И не кизэтнень те Симба тиендеви, улить прябалат, но течи голгас иняк карматам кортамо. Нешитнень пек пар кулят сайшти лия регионтнэсэ. Покш чисэнть Государственной собраниянь Почетной грамотасо казезельть педагогт-библиотекарь ды эйдень кужонь важодицят. Тиринь келень чинь тешкстамо сакшность истят кудораськеть, конат пингеде пингес явить мель тонавтыцянь профессиянтень. За межнациональное согласие медальсэ тешкстазь педагогикань трудонь ветеранось Анатолий Алямкин ды Мордовия Республикань заслуженной тонавтыцясь Анна Мартьянова. 35 иеть сон тонавтсь эрзянь кель Дубёнкань буень Орданьбуе велень школасо. Мартьяновтнень кудораськень вейсэнь стажост колмосядт кемготово иеть. Эрьва кодамо предметэнь коряс кемголмово педагогт. Кода паро, што эрзянь раськесь кастась ды касты пек ламо ломанть, конатне вечксызь эсь келест, келенть седеензэ, потмо ёжонзо, ванстыть сонзэ. Ведь тетянь-авань тиринь келесь тонавты минек эйсэ весементь нееме, пертьпельксэнть вечкеме ды ломанекс улеме. И секс арсян весенень кеме шумбрачи, уцяскав эрямо, паро ёжо, валдо мельть-превть, эрьва тевсэ изнявкст. Вечкеде ды ванстодо эсь тиринь келенк, илинк стувтне чачома касома ёнксонк. Ютавтозь покшчисэнть эзть кадово мельтеме и тиринь келень, литературань ды творческой роботань коряс вейксэце кевейкееце классо тонавтницятне ютксо ютавтозь регионъютконь комсиця олимпиадасо изницятне. Сынь казевсть дипломсо ды ярмаконь премиясо. Эрьва келенть ули эсензэ эрямо пингесэ. Вейкенть колмосядт иеть, омбоценть тёжа колмоценть седеяк ламо. Бути минь течи карматано явомо мель тиринь келень ванстомантень, сестэ сон карми эрямо пингеде пингес. Теке жо чине койскоре оцю и мазыйла ётавтсь эрзянь келень идемань фондс. Тязо сашинст инжихть кода Мордовиянь районтнэнь, станей жо и странань лия аймактненезда. Покштя инязордо морось нурькинестэ пачти пурнавозтненень раськень эрямопингеденть. Кирвазтезь штатол марто ледстявить раськень ине ломантне, конат тейсть покш путовкс тиринь келест, культураст ванстомга. Тедеде покшчись алтави Анатолий Рябовонь эрзянь содавикс кельсодыенть чачома чистэнзэ саезь 125 иетненень. 25 иеть эрзянь келень идемань фондось пурны вейс ломантнень, конат бажить ванстомс раськень питнечинть ды сюпавчинть. Тиринь келесь эряви содамс васняяк и содамо самай тиринь келесь содам. Весе лиятне эсь мелень коряс. Ули мелеть лията кель содамс, тонавтнек. А тиринь келесь содамо свал. Мекс тиринь кельтеме раське арась. Кулы эрзянь келесь, а кармить улеме эйсэнзэ кортыцят, а карми улеме эрзянь раськесь. Покштятне бабатне миненек ки соды зярдонь кезэрень шкатнестэ сонзэ пачтизь. И бути минь а сайсынек, а тонавтнисынек, а карматано кортамо, сёрмадомо, ловномо эрзякс, минек келесь а карми улеме, лисни раськесь а карми улеме. Кода келесь а содамо? Ки соды кинь ванстатано, ну а содан, тиграт, тако минь таракат, мезть мелявтано, якстере книгас эйсэст сёрмалитяно, сесякатнень ванстатано, се тона илязо ёма, те виде, те эряви. А кода раськенть а ванстомс? Кода келенть а ванстомс? Вана мезде миненек эрзятненень эряви арсемс, ды пек арсемс. Мон теде свал кортан, паряк уш налкставтынь ломантнень, тонавтынк эрзякс эйкакшонк нуцьканк кортамо, тринк эрзякс. Сестэ зярдояк минек раськенть а карми улеме пезэ. Аволь васенцеде тиринь келень чинтень сакшны Обран ёнкссто Николай Аношкин. Ламонень сон содавикс кода эрзянь лисьмапря, покшчинь пурныця, парконь, скульптурань, музеень теиця. Чувтосто теевкстнэнь эсь вийсэ анокстызь Николай цёранзо марто. Теде башка, 25 иеть топавты покш важодема эрзянь культурань келень ванстомга. Лукоянбуесо минек ули музей. Сон, наверное, вейке Россиясо, конась канды эрзянь культурань музей, культурань эрзянь. Вот эти музеи, интересно, монь вейксэ минек раськень этническую историясь, минек геройтне и ламо раздел. Эрзянтне велетнес, школатнень как малокомплектнуть селги. И как что уже усксеть или школа, вузонь школа, и куда те освобождать. Кемекстазь коень коряс эрьва ие яволявтови Рябов лемсэ премиянь лауреат. Тедеде сон максозь Александр Туркичевнень, Пенза ёнкссто чувто ланга керсицянтень. Эсензэ пельде изницяськак усксь казне, кона чарькодевти ломанень обуцят. Эрзянь ойме пелькстамосо Руця фондонть пельде казесть Нуянь Видяз, Сырень човалят пусмонь авторось, Людмила Рябова, Кие тон пусмонь авторось, ды Александр Учеваткин ды Бакич Видяй, Азор фильмань анокстыцятне. Чарькодеви, сех учовиця каземась эйкакштнень ды тонавтыцятнень, эйкакшонь кужосо ды ловномань кудосо важодицятнень. Лиякс меремс, весе сетнень, кить тонавтыть келенть, бажить ванстомс раськень ойменть. Омбоце классто саезь сисем тонавтан эрзянь кель. Невтькшнетяно эйкакштнень марто недлязонзо кавксть. Эрзянь келень тонавтнемадо башка, покш мель мон яван и культурантень, и традициятнень. Кортнетяно эйкакштнень марто эрзянь покшчитнеде, ютавтнетяно эйсэст. Лиснетяно ушов, ютавтнетяно эрзянь налксемат ушосо, стихть ёвтнетям, морот морсетям. Покшчис пурнавозтне кирдить меленть икелепелевгак тиринь келенть, тиринь раськенть ванстомга тевтнень ветямодо. Тень пингстэ стакачитнень кардазь витезь. Теденелень кельтнень лемть вшить вакска аштить Йота и велерехне. Вирь Тавласо Йовлань Олонь лемсэ этнокудонь покодихне поладызь те паро коенть. Весе мельвановикс эйкакшт, мельвановикс инжеть, ошсто сыцят, течи весе минек Мордовиясо, весе Россиясо тешкстави ине эрзянь келень чи. Покштятненень, бабатненень пшкадема ды раськень штатолонь кирвазтема. Эйкакштне путыть эрьбань тарад Владимир Ромашкинэнь кеврунгонтень. Сонзэ лемензэ кундамовтомо тесэ а юты вейкеяк покшчи. Йовлань Оло. Истямо лем ало содавикс финнэнь-угрань мастортнэсэ ды Европасо. Сон паморксонь паморкс пурнась раськень фольклоронть, койтнень ды обуцятнень. Оймась викшнезь цецятнесэ, Вечерелась гостясь, Этнокудосо эйкакштнень содавтыть аволь умок муезь документтнэнь марто. Те Йовлань Олонь сёрманзо, конатне сёрмадозельть омбомасторонь ялганстэнь. Эйсэст ёвтневи, кода эрзятне ванстыть келенть ды койтнень. Те кудосонть рузонь кель а марят. Тонавтницятне марто кортыть ансяк эрзянь кельсэ. Кадык вешкинетядо, кадык кой-кить рузонь кельсэ а чарькодить. Но ялатеке эрзянь сознаниянтень косо-бути сон сови. Йовлань Олонь тевензэ ней поладыть Этно-кудов сакшныцятне. Раськень музеесь уш кеменде ламо иеть эри эсензэ виензэ ды ломань лангс кемезь. Эйкакштнеяк бути а кортыть эрзякс, ялатеке тенст ледстямо сынст таго-зярдо покштяст, бабаст кортасть те кельсэнть. Те келесь пек виев, пек питней. Сон те кельсэнть сёрмадозь Масторава эпосось, те кельсэнть сёрмадозь ламодояк ламо книгат, конатнень питнест мейсэяк а онкстави. Те лементь ало, эрзя лементь ало, минек ине скульпторось Степан Эрьзя кепедизе тёшксокс минек раськень лементь. Фольклорось, келесь, койтне, а явовикс пелькст, конатнень эйстэ аштияк раськесь, ды ванстови сон истямо этнокудотнесэ. А вов Рузаевка ошонь тештине эстетической воспитаниянь центрасо мокшень-эрзянь келень чить ютавтнесазь вете кизэть мельцек. Мокшэрзянь чамсо чав иднетне, сынь педагогтнэ, воспитательтне морсесть морот, ловсть стихть. Мезе накласть азортнэнь азонтомо сюжетсэнк. Тештине центрасо тивтсемб условиятне, чтобы иднетне эсь воспитательтнень педагогтнень сельмингале тонавтнесть киштема морамо, котфт ланга сёрмадомо, рисовамо. Те мазый ужинясо сидесте пурпневить эрь-кодамо илат. Конатнень вельде шабатне кочксить содамочить кельтнень тонавтнемасо. Эряви аземс тештиняв сашындыть ламо национальностень. В кевкень чарькодезь и мель вельде невтнесазь эсь маштомачитнень ютавтневи марстынь илатнесэ. Мазый чамсо морсить мокшэрзянь морот, лувндыть стихть, аноклахить киштемат. И мезть кенервтить тесэнь ёмлатне пек кельксазь. Центрати тядде 10 кизэть минь юты панжовоми. Конечно, те пингть ютамок ламо мезе полавтсь. Ушодкшома минь работамс, ну, мергамс мезекте сашаль. Тени кочкавсь и теперь коллектив, кочкавсь ти иднят, конат сашындышт минь учреждениязынк. Минь основной работник танк вехса тени. И тонавтнетямо, ну, кочкама ить кружокова. Кочкам тяфтам кружок, куда хореографический, фольклорный, художественный, декоративно-прикладного творчества кружок не, и национальной кухни. И минь некой кружокса, я кажет, итне, конат мокшексав маштышт коштам, синь Рузаевкаса корташт рузкс. Но сейчас мес из школа вывыкветеви мокшин кельсом быть класс досевмак. И минг учреждения зынг итне сашын дыште пара мельса. И те вапек питни, сейчас мес, ну, школа с синь мергемстяфта. А шкоза тист тумс эряви тонавтнемс кельс. А пара мезерд нингасайте кружокти, мезерд сон тонады лиевалт мокшин кельсэ минь тонавтнетям теест. И пек пара мелезэнзэ соньсен, што машты мезебедиков тама. И мон пеква отю сюкпря азалень тетяснынды, аляснынды, бабасны конат, атясны ветнесазь кружокти. 70 иди конань марта тонавтнетяма афнай, то есть работа там афнай мини-учреждения санки садикова и школова. И всем весь в кевок родитель нингаши мерги, что менденьк те афереви. Итне сашындыш, тедясна лясна, пекотю мельса, анаклакшиште и латнинди, и сташте щапт налангсы, тонавтниш стихотворение. Мон юраназым, что минь микольцикизетнень, йотавнетям этна ёлкат, мокшин кельса. И мон васенцеда мезярдуша до сих девять мергень, ну, аф сембен, аф салай сембен мельснан. Но васенцеда мезярдьют автоски этна ёлка сембенди ульс пек мелезаст, мелезастусь, и сяда меле минтага ушодам ее тафнема. Вот юраназым, что мезярда, наверное, улиш тяфтам педагог, конат маштыш шабать салам смеленц, маштыш макс содасаз мизе иряви тева возраст, определенный возраст идти кода мартанзе иряви тонавнемс. Наверное, в те итог тенезды и лисенде, что педагог не маштыш тить не машты тонавнема. Мокшин кель, эжнят вайме, максат пати, сяс лиян, шачим кельса течи моран, сянса шкайтесь пынян. Тиринь кель, тонь ине оймень виесь, авань моротнестэ саинь мон, седе гайтев эзинь марселия, да содан седе чевте ён. Эрь народ, ули сонсинь келец, обуцянзо и коензэ. Тейтисыне ломатнянь авкакс. Кельсь макс ломаньте, чтобы сон аволь ёма лия народне юткс. Исяс семба народтне путыть ламо вий, чтобы ванстомс эсь кельснэнь и обуцяснэнь, конатне макссть теест атяснэнь и бабаснэнь, тетяснэнь и аляснэнь эзда. Кельсь те питнеденге питне казне, конась макссь ломатненде шачома чистэ севомо. Те кельсь сон ушоды чарькодеме и кортамо, ловомо и сёрмадомо, те кельсь вети сон виде эрявонь киге. Ке содасы эсь келензэ, сень потмозо, лаказь лакай ары вайме кошт, а седейсэнзэ палы зарень тол. Эжди максы вий те ломаньте, сясмес, шачом кельть виец пек усю. Мокшень крайне, шачом крайне, Монге моразень курема. Катксон паксеть, вельсагайне, Прок сосеть масисонка. Сиди зимуня в кирти, А ливтить крайтяшнам, Сердамо мона покштят, А пишите, ардынь мокшень модась лангс. Мона покштят, а пишите, ардынь мокшень модась лангс. Мон мультястан, мокшень сырнесь, Крайня седи пачк. Эсен мокшень, лиси порась, И тундань чинь васень пазь. Сиди зимуня в кирти, А ливтить крайтяшнам, Сердамо мона покштят, А пишите, ардынь мокшень модась лангс. Мона покштят, а пишите, ардынь мокшень модась лангс. Сиди зимуня в кирти, А ливтить крайтяшнам. Мона покштят, а пишите, ардынь мокшень модась лангс. Мона покштят, а пишите, ардынь мокшень модась лангс. ванфтомс кельть и культурать миньсе народонь культуранц. И тень коряс тинтяма пек ламо илатяса. Минь тинтяма и масленцять, и роштовань куд тиендеме, и тинтямова од кизэстэ васьфнесась мокшонь кельсэ. И сембе кружоксо, косо минь сашындыштитне витеце кизэнясыненге, минь саварнесень, ну, мергем сразу погружаем в среду. Ведь ить если соньсень мелецаш, пек стака саламс мелец кодам быди тевсэ. И мызярды ваг те моли навксезне, Шабася фишарькаце, что сон тонац мизе быди что сон мартанзе работа штефта целенаправленно, чтобы сон эзданзе улель тоже мизе севамс, мизе нефтели, мизе мизенеем сезданзе. И лада минютов не пеклама, и севамс хоть течи не лась тясаминь эркизане, йотав не Всероссийский день мордовских языков. И те илати Сашин кшишт минь монва азан осю спасибо. Сейчас мес Сашин кшишт инжихт республикаста. Те и Поволжские центраста, те и межрегиональная общественная организация Юрий Александрович Сашинды, Раиса Ивановна Сашинды. И мумба азалень осю спасибо, что синь мушандыш пинги, сейчас мес мезерда Сашиндыш миндеинг тяфтамва инжихне, минь кепецазь меленькань с Максыш тейник кепетькс тевсынг и минь мольфтям в кетев, хоть и разные организации, с разные учреждения, с разной статусанки, но тевсфке ванфтамс культура текельть. И в течение ласа тенейсась, что всем бы илась кармай мольфтевама мокшин кельса. И мор не мокшин нет, и стихотворение не мокшин нет. Но мон юра назом, что кивок мондиненинге вердяш из мерге, что тяфтаферя витиендем. Сейчас мы руководствонька и районное руководствонька шаркается, что мзярда юма и кельс, юма и народский, а те киндинга мерктям тяфта аферя. Тядды тештене центра ти топоди кемань кизат. Тепингста кочкавсь цеберь коллектив. Ломатне палызь палыхть кельгемы тевснынеса. Мокшень эрзянь келень шит эрь иднясн марто вовни васьфнесазь кизаста кизас. Илати Сергеев Трузаевка ошень и районань школань учительне, идрин садань воспитательне, кона тонавтыхть кельненди итненеса. Састинжихть саранскеста синьотксыст поэт, культурань и искусствань работник. Каждая сездаст аз смель кельнен культурать ванфтымасны колга. Пек пар, что улидяся Рузаевка ошса, тяфтам центра тештин лимац. Кимангизацон уже эряящи, он бек мелявца мазярцон ушет кшневсь саднинга васенцы кстязы Анны Ивановна Марта. И стенатнева книга аж мизева кашель, калыштель, да. Вот, и стака, конечно, синзульс, но тиези, нейсак тени, аж куда ваном с Рузаевка, те центра, когда фалюли. Вот, и кимангиза статив пеклама теперь тивда, нейсак тени са там вот ванцась, кода мы теперь узорт, мисть, изделия, прикладной творчество симбе, шабатне, конат. Те центрас якась Сашин дихтяза, тонах несась лама, те вот симбе искусствань направление не национальное искусство. Симба васца стули мокшерзень колорит. Симба тивсост, симба мизетихть. Вот сонные южастанга. Мизе рисован, дахтне сактештих, цормадыхть, мизетих, те пек пара. И кимангизаста, конечно, те центра пачки от аспеклама, шаба, ломань, вот, синдаста севсть тоже, пек циберделама, севсть несак от содам шит, вот, и отсюсь, все, что ки тясуль шабатне, син нинга сяда мала старость из теденялен, культура снанды, традиция снанды. Монарсан, что син симберев сост ветса те симбутив. Мокшен келеншит, родной келеншит, син эргиза не тясут, йотав не создецась, беклац. Минзашен там не сась, тяс сашен дыхтяфанский на шабатне Рузаевка старайонста. Тяз сашындышти син тедясна лясна, и Марс, и течи тяфтаже мин пекла царьсан, что символдень ванцаски и отавцаски. И сяс моназан парвал, сукынямавал, и центра тетюняцти, отюнянцти, Анна Ивановна Тишкина. Этот праздник, он, конечно же, укрепляет прежде всего межнациональный мир и межнациональные отношения, сохраняет язык, сохраняет культуру. И вот уже 5-й год, вот именно в этом учреждении, в этом уютном зале мы проводим собрание, проводим праздник, который тоже посвящен Дню мордовских языков. И вот сегодня люди, которые сидят в этом зале, проводят ту колоссальную работу в Рузаевском муниципальном районе по сохранению мордовского языка, по сохранению традиции. И вот сегодня то, что мы видим на сцене, это прежде всего, уважаемые коллеги, результат вашего труда. Суват тештиняв и первпельге кенерфнесазь сельмувант итнен кецетив паршись. Отю вастызантихт выставкатнесы котвс и сюрес. Шабатни кочкись тодамашит мокшерезен колга. Кодатядынгали аватни котсель цинц котв. Сёрматкшнесь тюреса, аныклакшнесь нардамат тоду лангакст. Тень быть машцаз тештиняв сашины шабатни. Корта дама, кельт колга, кода сонь вановтамс, кода не сонь сяда козяковтамс, кода не сонь эсь седисанк мешцанк иждемс. Мон сембе эсь мельнень арсиманень ассайне стихотворениясын. Шурада шурас рузенге тяса мельтюлей сясмес сембенди, что были шайка смезимон йоран азамс. Сембась, местарксасы вайманс, шкабаласть шнасть, тестюксне леманс, Иисус мазы леманс, тестюксне, тесть, сембань, местюраса стиемс, послава льшкайсь, тестюксне мели, Иисус мазы леманс, тестюксне, шнасть, сембань, месть ваймати мало, шкабалась макс, и няру лемац, Иисус мазы лемац, путв, седи, вакс, седи, мезвешендят, седи, уля зашкайсь, тята резна, тята пича девайсь, монь мартын шкайсь, Минь мартонк шкась, ялгат, и минь содасазь, что сембода келень кородыхне фалу ульсть писательтне, мокшэрзянь писательтне. И сембоды малась, и сембоды питнесь эрявсынк. Вот мой, мой койсэм, те мезть, и, конечно же, вас шачома масторс, косо тон шачить, и шачома кельс. И мазысь мастор лангса, шачома масторс, се васт, косо сотня бокон ведьмась, Ладшарька девитяса ансе каштарс, мезть кежтне вишнеди и паксяв сетьмесь. Инь питнесь мастор лангса, шачома масторс, тетядень мазов, алянь вий кедтне, куш так педе пес те моданть мастор а шласынзе, сей седесь лади сетнень. Инь мазысь мастор лангса, шачома кельс, пасьмартнень, сёкснень, лихтибретнень, лехнень, и ёвкснень вайгельсна, те кельти телькст, версанганг шуднить, ледфнить, туйхнень, сахнень, инь питнесь мастор лангса, шачома кельс, сон менель тёкшсо палы валдо тештекс, валтеса смузень ёнень шкань мельс. Кельк, мокшень кельть, сонь содак, лувт и вешник. Мой живой, мой мордовский язык согревал в Анзерском скиту Никона. Мой певучий мордовский язык в сердце Родины слушала Зыкина. Мой упрямый мордовский язык кровь звезды золотой Девятаева. Мой родной, мой мордовский язык дар небес, чтоб Спасителя славила. Мой мордовский затворник язык воплощен навек эрзи скульптуры все. Мой мордовский, мой звездный язык был с Дежуровым 7 раз в космосе. Мой мордовский, мой тихий язык в васильковом веночке Руслановой. Мой могучий мордовский язык, колыбельная песенка мамина, и хранит тебя из рода в род мой великий мордовский народ. Браво! Браво! Праздник марта, семыни, кеме шумбрачи, отюсакс и кельгома. Песонь панжилай маней, Заря тюса на коне. Минь веттяно таго занятият садикава. Те кемнилеце, кемготовоце, кемгавксовоце, сисем садикава минь веттяно таго истя марто занятият. И ва сайгизэть минь ёротам севомсы школасонк, панжови минь Рузаевкасо од школа, сон овсе вакссонк, и минь ёротам, что тосонк севтямо кружок, те сяде инг те пешкеди нинге минь мергамс мезяро ученикенки, воспитанники, воспитанникенки, нинге кармай сядынга ламо. Мон ва пек пичедисетизе сяс мес минь Рузаевкань районце, те ужинесь минь как арась культурной центракс. И ингалец параль бы, конечно, миндеинг Цибергов там сяда. Мон кортнинь и Рузаевка администрации главать марта, что эряви сонда тоже мерк, что, конечно же, эряви. И ётай время меня обязательно тясатисась, тевага прилегающей территории в национальном стиле. Те тоже пек эждемель. Анна Ивановна Тишкина ламо пачнесь кружокнень работаснэнь колга. Сценанть лангсо кштистэ морасть центрань тонавтницятне и педагогтне. Рузаевка ошонь и райононь музыкальной искусствань школань тонавтницятне. И мекеле казевтельть родной келень учительтне и воспитательтне, конат оцю путнесть культуранть, койтнень обуцятнень, кельтнень ванстомастонть. Кода ней сась республикань ломантне келесты и семыширде аноклазь ётавтызь теденялень келень чить. Ламо вастова кайгсть морот стихотворения мокшень эрзянь кельсэ. Сыренек однэк кшнисть и кенерькшнесть, что эрить нинге келенке. Седе тов кулсонцаськ интервьют, косо пачневи нинге кавто илатнень колга. Татьяна Викторовна, кода содавт Сембась ушодкшны кельтнень эзда. И тейнек мокшэрзятнеде лядкшны, главное, чтобы сынь тонавтневельть и ванстовольть. Тянксы ютавтневи оцю, оцю илат, минь республикасонк и Саранск ошсо, да и лия ширева, косо эрить мокшотне эрзятне. И мекельце пуромкс ютавтозь Саранск ошсо научно-практической конференции. Стявто же Сембе странать келес. Косто сашенц ломатне и мезень колга сядлама кортасть цятки шильдесасть. Всероссийская научно-практическая конференция, конась ютась чадыковонь кемколмоце чистэ, пурнась пек ламо участник. Сон организаторокс те конференциянть арась Равкужонь финно-угрань культурань важодить культурань центрась, ды истя жо культурань, национальной политикань, архивень ды туризмань ды архивень тевень коряс министерствась. Те конференциянтень ульнесь кучозь пек ламо пурназь заявкат. Аволь ансяк минек республикань, Мордовия Республикань эрьва районсто, муниципальной районсто, школатнестэ, библиотекатнестэ, музейтнестэ, истя же телевидениясто, радиосто, ды лия регионстояк. Те сакшность те конференциянтень Республика Татарстансто, Чувашиясто ульнесь заявка, Нижегородской область ламо састь участник конференции, Пензенской области ды Ульяновской области. Те конференциясонть ульнесь ванозь кото роботась кото секциява важодемась. Те мокшэрзянь кельтнень тонавтнемась, кода дошкольное образовательное учреждениятнесэ, школа, школасо, истя же высшее образовательное учреждениятнесэ, музейтнесэ, библиотекатнесэ. Истя же мокшэрзянь кельтнень функционирование те информационное пространствасо, телевидение, радио пельде, газетатне, журналтнэнь пельде. И котоце секциясь те культура Мордовии, конанс вановсь ульнесть кевстематне и келень кевстематне, музыкань, традициянь, самобытностесь ды современностесь. Ушодовсь конференциясь, те пленарной заседаниястонть, козо пуромсть малав 200 ломать. Ушодовсь пленарной заседаниясь Равкужонь центрань культурань прявтонь ушодомасо Раиса Ивановна Акашкинань, конась вастынзе весе конференциянь участниктнень. И седе тов ульнесть теезь апокшке доклад, доклад, колмошка доклад. Кельтне минек ульнесь Татарстансо, Республика Татарстансто, Иванова Раиса Михайловна, те школасо тонавтыця, воскресной школань тонавтыця. Сон тоже ульнесь презентация эсензэ, невтсь домкасто невтизе, кода сынст регионсояк те ютавтови, кода тонавтневи эрзянь кель, сон зяро вий путы, зяро максы те келенть тонавтомантень. Кортамонь ютавтсть диктант, кона анок лави ёткшиста 28 апрельстэ. Минь содасак, что сон тявта ютавтови странать келес и кода косо кочкавить ломатне, кода ки кармай лувомо не текстнесэ, ивкат лисинь не текстне. Всероссийской акция «Тотальный диктант» мокшэрзянь кельтнесэ карми ютавтомо чадыковонь 28 чистэ. Сонзэ организаторокс ашти Равкужонь финнэнь-угрань раськень культурань курось, истя жо национальной культура, национальной политикань, туризмань ды архивень тевень коряс министерствась. Сон карми ютавтомо ве шкасто, весе кода Республика Мордовиясо, истя же весе лия регионтнэва, косо эрить мокшотне ды эрзятне, ушодовксозо карми 10 чассто. Республика Мордовиядо башка тотальный диктант карми ютавтомо Республика Татарстансо, Башкортостансо, истя же Московсо ды сонзэ областьсэ, Ульяновской области, Нижегородской области, Пензенской области, области. И арсетянок ещё сыть заявкат лиясто костояк кармить ютавтомо. Секс мекс ещё сынь сыть, приматанок эйсэст. Тотальный диктантонь целекс ашти мокшэрзянь кельтнень седе домкасто содамочист ваномс те сёрмадомасонть. И седе Эрьва сёрмадыцясь, кинь карми мелезэ сёрмадомс, вансызо эсензэ содамочинзэ как раз те мокшонь или эрзянь кельтнесэ. Ну, нейсынзе эсензэ ильведевксэнзэ, конатнесэ седе тов, чтобы сынст а нолдамс. Те тотальный диктантось карми Саранск ошсо ютавтомо кавто таркава, те Мордовской государственной университетсэ. И карми кавто аудиторият мокшонь ды эрзянь кельсэ, ды Макар Евсевьевич Евсевьевень лемсэ педагогической институтсо. Тосо истя жо кармить улеме кавто аудиторият те мокшонь ды эрзянь кельтнесэ. Вот, арсетянок сыть диктантонтень пек ламо ломанть, секс те чись теиник те иестэнть субботасто карми ютамо. И диктантось карми диктантсонть весемезэ кавтосядт валт нолдави карми улеме. И сонзэ ловицякс диктантонь карми кармить улеме заслуженный артист Республики Мордовия, истя же актер, заслуженный поэт, писатель. Ломантнеде эрьва иеде иес седе ламолгадыть сёрмадыцятне, те неяви и пек парсте, и ильведевксэсь корясак. Те неяви седе, кода мерить, питнесь седе, оценкась седе уже верев кепети. И седе ламо регионтнэстэ кучить тенек таркат, косо карми ютавтомо диктантось. Пример, вейке республикасо, Татарстансо карми таркавтонь таркава ютавтомо, Ульяновской областьсэ тоже карми ютавтомо аволь вейке школава, пример, вейке районска, то омбоце районга. И секс мекс ули весе ломантнень ули мелест сёрмадомс и если проверим, кода мерить эсест грамотность ваномс. Татьяна Викторовна, а ки вот эсь мель вельде пади ломанть сай се вастни косо ютавтови диктантс и мызярды сон сувай аудиторияв и мерктямо авпань сайзонь, а кармай тештема тяфтажа или ингельки геряви заявка все равно с ломантти? Диктантсонть, кода мерить, сёрмадомсо кинь ули мелезэ, те саезь, ки нилестэ саезь, и седе тов, кода мерить, сыре ломань видьс, весе важодицятнень, кодамо таркас иляст важодть, хоть кудосо аштицятнень, кода мерить, пенсионерт, хоть ули кинь ули мелезэ, сам сёрмадомо весень примасынек, кода мерить, кияк, кодак а нельзя уле. И арсетянок, что сыть пек ламо ломанть. И мызярды кармасть содамо результаттнэ те диктант коряс. Мерктямо пади кодат модамо сайту ломантне, чтобы сувальть и вешали эсь местным результатным. Результаттнэ кармить содамо уже вете чинь ютазь. Саран ошсо сынь кармить, конатне сёрмадызь Саранскойсэ, сынь кармить кучозь миненек, Поволжской центрав, и минь эсенек сайтсэ сынст невтсынек результаттнэнь путсынек. И эштё истямо зярдо ки сёрмады диктантонть, сон эсь фамилиянзо, лемензэ видестэ может а сёрмадомс, а примеркс, кода меремс, шифровамс, то ли цифра, то ли вейке лем, кавто лем. Седе тов зярдо сон вансазо эсензэ, нейсазо эсензэ путовксонзо, оценканзо, кодамо. И бути улезэ ули мелезэ получамс сертификат, примеркс нилес, ветес или колмос, сестэ сон ёвтасызо эсензэ фамилиянзо, лемензэ, и минь макстанок тензэ сертификат те или тона оценка лангс. Сюкпря, Татьяна Викторовна, сянксы, что азымдыть тенек и максыть цебере кортамо, те мокшонь эрзянь кельтнень колга, и кода синь ванвтомат, кода синь тонавтнемат минь республикасонк. И паро, что оцю тев тинтяды тин центранть сянксы, чтобы пурплемс тявтомо оцю илат. Мерктямо и якатады тявтажы ширева, тозо косо эрить мокшетне эрзятне. И пар тевть шумбрачи тетевсэ, чтобы ладскас нинге ёвтавнемс. сай пингень илатнень. Ялгат, передачанька а делавсь. Уледе шумбрат, васить тема сайшу валанять, тяка же пингть.